Inspiration chassidique du jour 4 Kislev. Dans plusieurs endroits de la Gemara, il est rapporté l'importance de également se laver les doigts à la fin du repas. Pas seulement le netilat yadayim au début du repas, mais également le ma'im acharonim, ce qu'on appelle l'eau de la fin du repas. Dans la Gemara Brachot, la raison indiquée, c'est kedusha, se laver les mains de toute saleté physique qu'il peut y avoir avant de faire la bracha de Birkat Hamazon. Vit kadishtem viyitem kedoshim, vit kadishtem, sanctifiez-vous, faites netilat avant le repas, viyitem kedoshim, et soyez encore une fois sacrés par la suite en faisant ma'im acharonim, dit la Gemara. Dans Maseret Eruvin, il est rapporté la raison que c'est également parce qu'il y avait un composant de sel très particulier, de sodium, qui était nocif pour la personne et qu'il fallait s'en débarrasser car il se concentrait sur les doigts. Le Zohar, quant à lui, rapporte encore une raison. Le Zohar dit que dans tout repas, que Zeh HaShulchan Asher Lifnei Hashem, la table qu'on a, elle appartient à Dieu, eh bien, il faut aussi une partie qui soit donnée aux clipotes, qui soit donnée aux forces de l'impureté. Cette partie qui est donnée à l'impureté, c'est l'eau qu'on met sur les doigts juste avant Birkat Hamazon. Cette eau-là représente la partie qu'on donne aux clipotes. Évidemment, des choses qui sont très très profondes et qui nous dépassent en grande partie. Mais basé là-dessus, on retrouve déjà dans certains décisionnaires de l'Halakha, tels que par exemple le Chida, qui écrit que c'est donc pas nécessaire de mettre beaucoup d'eau. Il suffit de se mouiller un tout petit peu le bout des doigts, et non pas, tel qu'il y a écrit dans l'Halakha, toute la première phalange. C'est ainsi aussi que le Minhag Chabad a été établi, que Ma'im Acharonim se fait qu'avec le bout des doigts, afin de minimiser la partie qu'on donne aux clipotes. Par contre, il est d'usage, comme Rashi l'indique aussi dans la Gemara, de passer ensuite les doigts mouillés sur la bouche pour se nettoyer la bouche. Kol Tuv.